Iti panangrugi tayo kada ito'y panang-review tayo kabsat, panang-bukil tayo, iti daytoy lesson kada ito'y nga lawas. Ada tayong ti lesson number 12. Kayat mi iti nabara nga panagyaman kada kayo. Umadado kakabsat, dagiti kakadua tayo. Kasalali eskwelaan nag-enroll da. Ngem daytoy nga eskwelaan kakabsat, isu iti bagbaga tayo nga awan iti limit na. Awan ti requirement na. Uray pay iti age limit haan. Hanga kasalapang kag-enroll ti may sa eskwelaan, kasto iti tawen nagrugi ti kinder, santo aglipas iti grade 12, santo umuli, ga nagpakolehiyon, wenno ag postgraduate. Ngem kada ito Sabbath school class tayo kakabsat. Dayto iti kadakkelan nga eskwelaan Sabbath school. Iti enteramente nga lubong. No iti membership tayo ket more than 24 million itatan. Anyalakit din kakabsat, no iti tunggal may sa akamkameng ket kamkameng kada ito'y nga eskwelaan. This is how big this school is. Tultuloy. Kituray met iti panagkakadwa tayo umadado. Iti may isang gundaway, ada nagsaludsod kanya, Pastor, we missed date idi rabii unana. So I put an ads, may isang palagip, iji Facebook, ingkabil ko, iji Facebook kabsat. Kuna, if you missed, no, saan yung nabuya, dahil live presentation, akas kuma itata. Mapan kayo iji YouTube, i-type yo, itinagan, itinanumo akabsat yo. Rumwar iji kakabsat, all presentations from the past nga maamin nga na record nga anyaman, Sabbath school, devotional, wenno doctrinal, rumwar iji kakabsat. Ket ijay maalayon tumeten dayjay a lesson. Mikado nakadado di kita request kanyak dayjay outline nga isungarod iti tayo akas tulong. Itaramid din nyo laeng kakabsat, apang kayo ijay messenger. I-type you iti Sabbath school lesson. Rumwar ijay, ket makita yo di ijay discussions ijay. Ijay kung ikabkabil kakabsat, dayjay outline. Kasala dayto yung outline, iti lesson number 12 kuma, adda ijay, you can get it. Or kas kadigijay gagangay, personal nga i-request na. Maminsan pa'y, da kami itagyaman kakabsat, tapay, agpausar kayo kani Apo Diyos. Kit gaputag pausar kay kani Apo Diyos, agtitinulong tayo. No daytoy araramiden tayo nga ministry kakabsat, ket makatulong kada kayo. Dakkel launa yen iti panagyaman mi, ket ni Apo Diyos, ken ni Apo Diyos, laeng iti madaydayaw. Isu nga kablaawan da kayo. Ket thank you very much. Tadda kayo manen, agkakadwa tayo, nga adalen iti lesson number 12. Sakbay ti amin, agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Diyos, when adda ka itatrunom di talangit. Ngem dakkel agundaway ming ayabanda ka, amami. Da kami di pinilim nga anak mo. Da kami di pinilim nga agbalin. Nga na isang sangayan, gapuk taparabor itsu itinded mo kada kami. Ket kadaytoy nga leksyon no Diyos ngayon kam adalen. Dahil ko makapadasan ni Moses, kapadasan dagiti Israelitas, agbalin mo kapadasan mi. Isurum kada kami iti bugas daytoy nga leksyon no Diyos. Ket babaen ti Santo nga Espiritu, agtudyo kami, agtulnog kami, nga usarin na kami iti pagayatam. Agyaman kami launay, sungbatam digito yung kararagmi kadi ama, itinagan na po Mesos.
Amen. Lesson number 12. Iti title na kakabsat, iparang mo kanyak dawatek ken ka iti dayag mo. Please show me your glory. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Exodo 34 versikulo 6 ken 7 na surat ket basaen tayo. Ket ni Jehova limasat iti sangwanan ni Moises, ket inbunanag Jehova, Jehova, Diyos a manangaasi ken managparabor, na inayad nga agpungtot, ket aglaplapunasan iti kinaimbag a si ayat ken kinapudno. Manalimetmet iti kaasi asi ayat a maipaay kadagiti rinibo-ribo. Mamakawan iti kinadakes, ken salungasing ken basol, ket iti uray kaano di na kanunungan iti nakabasol. Ipasarungkar na iti kinadakes dagiti amma kadagiti anak, ken dagiti anak dagiti anak, agpapan iti maikatlo, ken kadagiti maikapat, akapututan. Iti coverage, iti lesson tayo kakabsat. Manipod iti Exodus 33 verse 7 to 34 verse 35. So makita yung nga nganita yun malpas kakabsat, dayjay libro iti Exodus. Ket agsipod ta data yun iti lesson number 12, into numay nga lawas, isuntun iti panang sirra tayo nga adalen iti libro ti Exodus. Ngem ikarikada kayo kabsat, I will keep this quarterly. Tapay, iti panagadal ko kada ito nga quarterly, I have marked very important items nga mapangkumtumanen subli-sublyen. Gapo ti kinaimbag ni Apo Diyos. Anya iti inadal tayo kakabsat. Aday iti talo paset na. Umuna, dayjay a meeting place. Nakita tayo nga ni Apo Diyos is a personal God. Kayat na nga aday iti personal relationship na iti tao. Iti panangayab na pinili na iti Israel. Insuro na nga isuna ket kayat na nga adda dayjay open communication na kadaytoy nga pinili na. Saan kakabsat nga ni Apo Diyos is a distant God? Dagamin dayjay sursuro nga idin nga pinarsuan ni Apo Diyos ti lupong pinanawanan, bahala kayo kunana. Saan? Ta ni Apo Diyos mismo kayat na nga makipagnaed. He would like to temple, kunana niya, tabernacle, kunana. Kayat na nga ag-reside. Actually, no alain tayo iti transition kakabsat, daytoy Diyos akayat na iti makipersonal, iti tunggal may sa atao, kanyam ken kanyak, a pinili na. Manipod iti Israel, makita tayo ti panangidaldalan na. Makita tayo dayjay akayat na nga ramiden. Into numapan tayo met kabsat iti barotulag. Inkarin ni Apo Jesus kadigiti adalan, idi nga ibaon na ida. Lo, I am with you always. Ingana iti panungpalan iti lubong. Ngem iti maysa a kapipintasan kakabsat aladawan. Nga mangiladawan dayjay atarigagay iti Diyos nga makipersonal a relationship kadagiti anak na manen sika ken iti siya. Inladawan ni Apo Jesus idi insurat kabsat ni Juan iti libro na iti Apokalipsis. Idi insurat ni Juan dagiti sangap dagiti pito nga iglesia. The 7 stages of the church.
Ni Apo Diyos at dalata di chay. Ngem no alaen tayo de may kapito nga iglesia, nga isu iti Laodicea, nga mangiladawan iti anak ni Apo Diyos, sakbay iti ayna. Ada iti problema. Ada ti problema, ada problemam. Anyaman iti takder tayo, we are a part of this problem. Laodicea. Kunana ni Apo Diyos, saan ka analamiis, saan ka met anapudo. Kunana ni Apo Diyos, gapu to saan ka analamiis, ket saan ka anapudot ituprakan to. Ngem, I like the statement of Mrs. White. Itinbaga na, though how faulty the church is, it is about to fall. No, duma itududa kakabsat, digiti, adu nga pagkurkurangan iti iglesia. The church is not yet perfect. Ada di mga ibaga nga, iti hospital kahang nga morgue. Dana, di morgue pangikabilang dati natay. No, di iti hospital, iti iglesia may isang hospital. Ipanda ijay, digitay masakit iti basol. Ket adadjay ni Apo Diyos nga isuna iti doktor. Adda iti agas na. Ket dayjay nga mangited ti agas iti sakit iti iglesia. A personal God. Iti panangiladawan na ko na tumakderak and I am knocking at door. Hinaks. Iti puso tayo kayat na nga sumrek. Hinaks. Handa nga pilitin. Makipakpakaasi. Ket kunana ket iti manglukat iti ruangan. Sumrek kakto. And I will abide in Him. Anyan kakabsat nga dayjay nga Diyos. Kayat na, manipod pa'y idi punganay ingana itata, nga addaan iti personal a relationship kadigiti ay ayaten na. Isungan ni Apo Diyos, nangikabil kakabsat, idi tiyempo ni Moses, dayjay kunana nga tulda iti gimong, a meeting place. Sabali dayjay sanctuary, sabali daytoy tulda iti gimong. Dayjay sanctuary adda iti tinga iti kampanaryo niya, the camp iti Israel. There are 12 tribes in yurnos ni Apo Diyos babaen kini Moses kuna nakastoy iti urnos dagiti tribo ket iti tinga ikabil mo dayjay tabernacle. Anya tiket nang asawid di tabernacle, Jane bagana ni Apo Jesus, let them make me a sanctuary, a tabernacle, tapay, that I may dwell among them. Ngam ni Apo Diyos, nang ikabil kakabsat, kunana ni Moses, ijerwar, outside, mangikabil ka, iti, maysa nga tulda, and call it, tulda iti gimong. Sino man kakabsat akayat na amapan amakitungtong kini Apo Diyos. Sumrek iti tulda. Ito'y adalin tayo, ipakita ni Moses dayjay kinamanagayat iti Diyos. Idi kitaan da ni Moses. I like the explanation kakabsat ti lesson tayo. Leaders are being watched by their followers as Moses was watched by the Israelites. Rimuar dagiti Israelitas iti sanguanan dagiti tultuldada. Tapay, nakita da nga ni Moses sumrek ijay tulda iti gimong.
verses 8 to 10. Ket idin ang nakastrek ni Moises, iti tulda iti gimong. Ni Apo Diyos babaen kadayjay nga ulep bimbaba. Ket nagyan iti ruangan iti tulda iti gimong. Ammo digit Israelitas kabsat. Nga ni Apo Diyos adda ijay ulep. God's presence was always seen in the cloud. Anyan nga kapadasan. Iti aldaw ulep nga agbalin alinong nga agpaay kadakwada. Iti rabii ulep nga agbalin alawag nga agpaay kadakwada. Nalawag kakapsat nga digiti amin nga adalin tayo, winadadal tayo, points to Jesus. Jesus said, I am the light of the world. Isuna iti nangited ti silaw, babaen kadadya ulap kadagit Israelitas. Ket nangngegda. I like the narrative. Ket nangngegda nga ni Apo Diyos nakisao ken ni Moses. Anyan kakabsat akapadasan. Moses was inside the tent of the meeting. Tulda itigimo. Idi na simrek ni Apo Diyos nagsao nangngeg dagiti tattao. Ket iti inaramid dagiti Israelitas, they fell flat to the ground and worshiped the Lord. Denggen nyo itinsalaysay ni Moses, iti versikulo 11 na isurat ket basaen tayo. Ket ni Jehova nakisao ken Moises, iti nalatak. Akas may sa atao, nakisao iti gayem na. I like that. Nakisao ni Jehova ken ni Moises, iti nalatak. Akas may sa atao nakisao iti gayem na. What a privilege. Noon ni Apo Diyos, inted na dayjay nga gundaway ken ni Moses, kabsat ko, addan tumit iti gundaway nga ited na kanyam, ited na met kanyam, nga makisao kadatayo ang nalatak. Ikan tayo kakabsat iti gundaway ni Apo Diyos. Let Him speak to us so clearly. Mabalin nga sana namang digiti tattao akas iti panakangeg iti interamente nga Israelites. But deep in our hearts, no palubusan tayo nga ni Apo Diyos makisao kada tayo. He will speak to us clearly as a friend talks to his friend. Gaputa dadyayen ni Moses kakabsat. Di mi kaduang lesson tayo. Isuday jay title iti lesson tayo. Iparang mo kanyak dawataken ka iti dayag mo. May sakabsat nga natured. It was a bold request. Please show me your face. Kita tayo, I would invite you, you go to your Bible again, alain nyo iti Exodus 33 verses 12 to 23. Kitain nyo dahi conversation ni Apo Diyos ken ni Moses. Taapay, nakisao ni Apo Diyos akas may sa atao a makisao iti gayem na. So they were talking. No holds bar. No meditation, intimidation. No. Dahil awan kakabsat, dahil panagkunkunwari tapay. Ni Apo Diyos mabasa, dahil mo
puso ni Moises. Ijay conversation da. Adda iti naisurat adwa adawat ni Moses. Moses have two requests. Umuna adawat na. Verse 13. Naisurat ket basahin tayo. Itangarod. Dawatakin ka. No nagunod kun iti parabor iti imatang mo. Ipamatmat mo kanyak dagiti daldalan mo. Tapno ammo ka, tapno makasara kak iti parabor iti imatang mo. Ken panunutem adaytoy a nasyon isutilin. Show me, please show me your ways. Anya iti kahit nga ibaga niya, Moses. Pangaasim man apo ibagaman dagiti planom nga agpaay kadaytoy nga nasyon a piniling. I was talking with a young elder. I'll give his name. So na iti panglakayan ito'y Sulipa Seventh-day Adventist Church ni Christian Rafael. He had so many questions and I liked his DJ eagerness na gaputa isukat na pili nga elder how to lead the church. Ngem gapu iti kina ubing na. He's young. No da duma adda dayjay panagbain na. Nga ibaga na digijay nga kapanunutan na. Tadda digijay elders akakadwa na. Nga nabayagdan nga elders. Ijay nga panagtungtungtung mi kakabsat. Ket imbaga na digijay plano ket kuna na. Pastor, adam gamin iti calendar of activities nga naggapo iti misyon. Almost all churches, inikan iti mission ti kalendaryo, ket ikabil di churches, dayjay a kalendaryo of the activities of the mission monthly. Naurnos kakabsat. Nang nangruna kada iti 2025, isu iti harvest. Ket nabingay-bingay daytoy atawen 2025 ket sumrektayton iti maudi a quarter, maudi a talo a bulan. Iti inbagak ni Christian kunak barok kastoy gamin kunak. We live in an organization. From the General Conference, they make plans. The division adopt the plan of the General Conference. The union adopt the plan iti division. Santo iti union ited na dahil nga plano iti mission. Since we are under Northern Luzon Mission, kunak ni elder nga Christian, ited met iti Northern Luzon Mission dahil a plano kadigiti amin a distrito ken iti churches. Now, kunak, the implementation of those plans is dependent on how the church no kasano nga iti iglesia aramidin na deje nga plano. Iti kunak, idi kuma nga naawatan iti iglesia deje a calendar of activities. I reminded him kunak sakbay nga simrek tayo iti 2025, there was a promotion nga inaramid iti union kunak ijay Northern Luzon Adventist College Church. Ket inbagak nangag ko iti panangi-promote ni Pastor Marvin Diaz iti union. Inted na dayta nga kalendaryo iti saludsod ko kunak did the church through the pastor acted on dagijay nga plano. Wenno nagbalin lang nga dekorasyon kunak. Ijay bulletin board tayo nga awan iti action plan no kasano tayo nga i-implement in the church dagijay nga plano. There was silence. Amo yung dayjay iti dawat ni Moses
Kunana, Apo ipamatmat mo man kanya dagiti daldalan mo. Show me, Lord, your plans. Show me your righteousness. Tapno amok kunana nga daytoy nga ilim isu iti pinilim. No awan ti plano kabsat. Urino dati plano no awan ti aksyon dayjay nga plano. What is the plan for? Isu nga no kitkitaan tayo. Iti kayat ni Moises adda dayjay nalawag a direksyon nga ited ni Apo Dios. Agyaman nakakabsat ni Apo Dios into no mangited, He gives a blueprint. Anya, dayjay inadaltay na panalawas, blueprint. Hanang ibang kastoy, no. No alain nyo digiti panangited ni Apo Dios the instruction na iti Biblia. It is detailed. Sabay nang ited dayjay nga order, addan digijay nga palangiyadal na. Addan digijay nga instructions na. Show me. Ipamatmat mo kanya dagiti daldalan mo. Mikadwa, nga dawat. Iparang mo kanya dawatek ken ka iti dayag mo. What a bold request. Adda ni Moses ijay tulda itigi mo. Adda ijay sangwanan ni Apo Diyos. Kunana, Apo, iparang mo kanya dawatek ken ka iti dayag mo. Gaputang ni Apo Diyos is a personal God, and Moses gave a personal request. Denggan tayo may dayjay personal a response ni Apo Diyos kadigitoy adawat ni Moses. Umunang response, verse 20, na isurat ket bataan tayo. Di ka mabalin akitaan ti rupak, taawan ti tao makakita kanya ket agbiag. I like the explanation of God. Sin has separated us from God. And because of the righteousness and the glory of God, iti kinaman nagbasol tayo kakabsat. Kunana ni Apo Diyos, di ka mabalin akitaan ti rupak, taawan ti tao ang makakita kanya ket agbiag. Daytoy nga inbaga ni Apo Diyos, adday desire tayo. Anya desire tayo? Makita tayo dayjay nga rupa ni Apo Diyos. Isu nga adamet iji imno tayo, iji kangkantaan tayo, iji church, kuna tayo rupan-rupa makitakto. Tatahan tayo nga makita. Ngem dumteng to kakabsat, babaen iti ayat ken parabor ni Apo Diyos, nga dayjay arupa nga kayat nga ipakita ni Apo Diyos, ngem gapo iti kinaman nagbasol tayo, hantay nga makita. Maikatto dayjay nga abbong. The veil that covers the glory of God will be removed. Ket kas dayjay kanta tayo, makita to ti rupan-rupa. Adda kakabsat, iti maysa nga nagpintas nga inaramid ni Apo Diyos. Basahin tayo iti verses 22 and 23. Na isurat. Ket naaramid to nga no lumabas ti dayag ko. Ket ikabil kunto iti maysa ating nga iti bato. Ket salinungan kanto iti imak inggana iti jak makalabas. Ket ilisik to iti imak, ket sika makitam to iti likodak,
ngem ti rupak saan mo to makita. Although God did not allow Moses to see his glorious face, ni Apo Diyos adda iti inaramid na. Kuna na Moses ikabil kanto iti rabaw ti bato. Lumabas akto ket makitam to iti dayag ko. Ngem ti aramiden ni Apo Diyos denggen nyo kabsat. Ket salinungan kanto iti imak. I will cover you with my hands. Tapay. Tanu makita ni Moses ti dayag ni Apo Diyos. Anya mapasamak. Matay adi bumurong. Ngem gapu ta ni Apo Diyos ay ayaten na launay ni Moses. Kuna na, I will cover you with my hands until nga makalabasak. Ket intun no makalabasak, ikatagto, ilisik to iti imak, ket sika makitam to iti likudak. What a God! What a personal God. Isu kakabsat nga ni Moses napili na idumduma. Would you imagine DJ tribes of Israel was there? Nakita dan ni Moses nga simbrak. Nakita dan ni Apo Diyos abi mabababanti ulap. Nagdadayaw da. Nangagda. Dayjay apan nagtungtong ni Moises ken ni Apo Diyos. Nangagda dayjay dawat ni Moises. Nangagda met sungbat ni Apo Diyos. This is transformative. Amuyo kabsat into numapantayo, idjay unag tibalay ni Apo Diyos. Idi adda kami idjay vintinilya. Deje nosar ko nga versikulo ko na iti mission iti church sakbay ti ay ni Apo Jesus. Inusar ko kabsat, we studied the last prophecy in the Old Testament. Idjay Malakay, maudi a kapitulo iti Malakay, maudi met a bersikulo iti Malakay. Iti daan natulag. Anya dayjay nga inadalmi kabsat. Ijay Malakay 4, versikulo 5, ken 6. Daytoy iti maudi nga bersikulo iti daan natulag. Adtoy ibaon konto kada kayo ni Elias, amam madto, iti sakbay iti yaay ti dakkel a managkigtot nga aldaw ni Jehova. Ada misyon na. Ket isublinan to iti puso digiti amma kadigiti anak. Ken puso digiti anak kadigiti amma. Mada. Ket dila tasyak umayak to. Ket kabilek iti daga iti panang ngilunod. Idi inbaga ni Apo Jesus nga data ket na fulfill kini Juan itinbaga na ni Apo Jesus ti adda pagdengeg na dumngeg. He that has an ear, let him hear. Itinbaga kakabsat iti church tayo vintinilya. Umay tayo iti uneg ti balay ni Apo Diyos. Let us open not only our ears but our hearts to hear the word of God. Blessing will only come when we are willing to open the word of God. Hear it. Isu nga nagdakkel kabsat iti kapadasan ti Israel. Ito'y adalin tayo nabuyada nangegda dayjay panagsao ni Apo Diyos ken ni Moses. Panlaki sa umet ni Moses ken Apo Diyos. Iti may katlo nga paset, iti lesson tayo. Moses was transformed.
Iti inteiramente kakabsat a Kapitulo 44, verses 1 to 35. Iladawan na dayjay kakabsat nga panaki tungtong, a personal communication of God to Moses and Moses to God. Denggan nyo ti panangilawlawag ti quarterly tayo kabsat. When Moses received the exceptional, unprecedented, unparalleled explanation of God's name, he bowed down and worshiped the Lord. When we glimpses of the love of God's love, grace, mercy, compassion, goodness, faithfulness, forgiveness, holiness, and justice, we are also attracted to Him. It is when we see and admire His exceptional qualities that we start to love Him. A love that leads to desire to serve and to obey Him because He loves us. We love Him back. Saan ngin baga daytoy lesson tayo numano nga oras iti kadda ni Moses iti tulda iti gimong. Nusak ni Moses, I would love to stay there longer. I would love to stay there in the presence of the Lord. Tanaitid kin nakmana dyan daw eh. Ngam adda kakabsat iti resulta. Iti verse 35, maudi nga bersikulo kada ito'y nga lesson tayo. Naisurat kat basahin tayo. Ket dagiti anak ti Israel, nakita da ti rupa ni Moises, at ikudil ti rupa ni Moises rimanyag. Ket ingkabil ni Moses ti abong iti rupa namanen, agingga iti sisirek na, apan nakisao kani Jehova. Anyan, apan nagbalbaliw. No mapan tayo, iti sangwanan iti nadayag nga Diyos, adda ket adda iti panagbalbaliw tayo. Ulitet, no mapan tayo iti sangwanan ni Apo Diyos, adda ket adda iti panagbalbaliw tayo. Adaman kabsat iti napintas nga illustration ito'y quarterly tayo. And I don't like to miss it, so I will use it. No, alain nyo data English quarterly yung kabsat. How I wish you will use this also as an illustration into nagisuro kayo. Ito Friday, adat istoryana. May sangal daw, may sanga agama, napanda nagbisita iti may sanga dakil a katedral. Idi nga dadajay, nakita dadajay stained windows. Kandigay nga nagpipintas nga ladawan, nga ipakita dagitay istorya iti Biblia kabsat. Ket dayjay ranyag iti init. Isu iti nang papintas kadigijay nga ladawan dagiti tattao. Ket adda iti basit ko bing sinaludsod na kadayjay amana. I'm reading from the quarterly. Daddy, who are these people? The father didn't know much about Christianity, Christ or his disciples, but quickly replied, these people are Christians. Kita na jaladawan, dayjay init, rinanyagan na dayjay nga ladawan, jerupada.
nagbalin ang nakaranranyan. Sa lutsod jobing, who are these people? Sungbat di ama, these people are Christians. Kalpasan iti subagmamanungal daw, iji klase da, dayjay mestra na, dayjay nga ubing, nagsalutsod, kuna na, children, do you know who Christians are? Tistorya ko na, the small boy remembered the bright picture in the calendar and I answered, I know, kunana, Christians are shining people. I like the illustration. Kunana, I know Christians are shining people. Intunno dayjay init, the sun of righteousness shines on us. Kas ni Moses, makita danto dayjay panagbalbaliw. Saan nga daytoy rupa nga makita yu? Saan nga dayta rupa ang makita ijasarmi? But the character reflects the change in us. To close our discussion, kahit kung basaan tayo kakabsa, dayjay in surat ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo di Iglesia di Corinto, 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Na surat ket basaan tayo. Ngem datay amin. Ti rupa tayo awan abung na. Ket kasla sarming. Ipakita tayo iti dayag iti apo. Agbalin tayo nga umasping met kenkwana. Madayagan tayo mapadayag kas naggapo ti Espiritu iti apo. May we be transformed. Akas kin ni Moses. Kasano? Ni Moses had a personal talk with God at the iti meeting place, the tent of meetings. Saludsod ko, saludsodem met ibagim kapsat. Adda kadi, iti inkabil mo a meeting place with God. It is when we have a daily communion with God in a quiet place, God and you, in maybe silent conversation, dayjay ibaga tayo nga meditation, dayjay ibaga tayo nga devotional. Ket intun no kang kanayon tayo, nga kitkitaan dayjay nga ayat ni Apo Diyos. We will be transformed by the glory of God. Anyan kakabsat nga nagpintas. Nga dayjay nga Diyos nga inayat na ni Moses, in parang na ken ni Moses iti kay nasisino na. When saan nga nakita ni Moses ti rupa ni Apo Diyos, but he witnessed the glory of God. Kabsat ko, ti Diyos ni Moses, ti Diyos ti Israel, kayat namet iti maadaan iti kasta akapadasan ken kanya. Itid tayo kini Apo Diyos dayjay nga gundaway. Taintun no addan dayjay nga gundaway nga maited kanya tayo. Balbaliwan na tayo. When balbaliwan na tayo ni Apo Diyos. Pudno launay ti kuna ti Biblia. By beholding, we are changed. Agkararag tayo kapsat. Managayat gan man nakabaling nga Diyos. Dayjay dawat ni Moses,
Kayat mimit nga dawaten Ama, ngem amumi, akas ti sungbat mo kini Moses, gaputa man nagbasol kami. Saan mi nga makita, iti dayag, deta nagloryaan arupam. Ngem agnamnama kami Ama, nga gapu iti parabor mo, intun no iyawid na kamin ita pagariam. Intun no ibaon mo ni Apo Mesos ta umay na kami alaen. No sumrek kamin tunod Diyos ita pagariam. What a privilege. Makita minton tarupam. Rupan-rupa nga makita da kanto no Diyos. Gaputay ayaten na kami. Kayat mo nga isalakan na kami. Agyaman kami launay Ama. Isu nga ikararagak dagiti amin akakabsat. Nga kaduami nga nangadal kada ito'y nga saom itata. Maipangato kuma iti kapadasan mi. Nga tarigagayin mi. Nga da iti napili a lugar. Napili nga oras. Nga da kami umay iti saklang mo. Umay kami nga pabindisyon ken ka. Tulungam o Diyos iti tunggal may sa kada kami. Ket no bilang adda Ama, kadagiti kakabsat, uray pa iti pamilyada, nga dada itatang agsagsagaba iti sakit, dila mabalin sagidem digitoy nga yaiten, ket isublim iti nanay asalunat da. Amom digiti bendisyon na kasapulan ni Ama, ket ited mo akas rukod iti panagayat mo kada kami. Agyaman kami launay, itinagan na po Mesos. Amen. Ay-ayaten na kay ni Apo Diyos kapsat, ket ay-ayaten da kayo met. Imbag nga rabii tayo. Amin.